Teropong, tak teropong balik. Kito tengok dulu mamang itu neropong apo itu. Mano dio? Mano dio? Woi. Ah, mamang tu mano? Aduh, di sini hilang. Anjir. Oh, bukan di sini. Apo di sana? Wah, itu nah manusionyo, Mang. Ah. Getar-getar, abak tongsis tu, ngapain? Bak montor. Woi, mamang teropong itu. Getar-getar, dak bak tongsis. Oke lah, lanjut, guys. Setengah kilo ado tu.